مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. اربوده‌ای سبل ختم الرسل، مولای کل جسم غبار ره کو بکشا فرود وادی سینا. نگاشت کہ مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn nou lokazion pou reyni dan masjid, pou reyni dan bargah ilahi, pou akonplir salatul Jum'a avek jamaat. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann ibadat dan so bargah. Kouma tou mousalman, tou ahle iman, nou kone ki premie Jum'a de mwa de Safar, se enn faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor mousalman. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik e ibadat dan sa mwa la. E nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer sa mwa la vinn enn mwa mubarak pou mousalman. E nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik e tawba. E Allah subhanahu wa ta'ala, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul nou bann tawba. Kouma nou lir Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, nou pou trouve dan premie soura, soura Al-Fatiha oubien soura Shifa, oubien sa soura la, li port boukou bann nom. Letan nou pou lir Quran, nou pou lir sa premie soura la, nou pou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala, nou pe demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, nou pe demann lagidans avek Allah subhanahu wa ta'ala, nou pe demann hidayat avek Allah subhanahu wa ta'ala, nou pe dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, gid nou dan semin drwa, gid nou dan semin de ihdina sirat al-mustaqim." Kan nou pe demann hidayat, kan nou pe demann lagidans avek Allah subhanahu wa ta'ala pou nou mars dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, dan le semin drwa, toutswit, Allah subhanahu wa ta'ala pe reponn sa dwa la. Dan soura Al-Fatiha, letan nou pe demann sa dwa la, toutswit Allah subhanahu wa ta'ala, li pe demann sa dwa la. E Allah subhanahu wa ta'ala, nou pe demann dwa ki, "O Allah subhanahu wa ta'ala, gid nou dan semin drwa, fer nou mars dan semin de ihdina sirat al-mustaqim." E letan nou pe demann sa dwa la, Allah subhanahu wa ta'ala toutswit reponn sa dwa ki nou pe demande dan soura Al-Fatiha. Par exanp, letan nou lir apartir deziem soura, soura Al-Baqara, pou vinn ziska 114em soura An-Nas, nou pou trouve ki pran ziska deziem soura pou vinn ziska 114em soura, li pe donn nou apropo soura Al-Fatiha, vedir, li pe donn nou bann explikasion pou sa dwa la dan soura Al-Fatiha. Dan dot mo, nou kapav dir ki sa, nou pe demann enn dwa, e soura Al-Fatiha, li kom enn introdiksion, e pou konpran sa introdiksion la, pran ziska soura Al-Baqara, pou vinn ziska soura Wan-Nas, tousala pe montre nou sa dwa ki nou pe demande dan soura Al-Fatiha la. Ki ete hidayat? Kouma pou gagn hidayat? Ki ete semin sirat al-mustaqim? Ki semin pe amenn nou ver legarman? Oubien ki semin pe amenn nou ver semin de ihdina sirat al-mustaqim? Tou sa bann kitsoz la, Allah subhanahu wa ta'ala pran ziska apartir deziem soura pou vinn ziska 114em soura, Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou repons pou sa dwa ki nou pe demande dan soura Al-Fatiha la. Dan dot mo, nou kapav dir ki Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid ena 114 soura, e sa, pran deziem soura pou vinn ziska 114 soura, li pe montre nou soura Fatiha so fazilat. Ena hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ki tou bann sekre dan Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, Allah subhanahu wa ta'ala finn ranferm li dan soura Al-Baqara, e tou bann sekre ki ena dan soura Al-Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala finn ranferm li dan soura Al-Fatiha. Nou kapav trouve ki li ena set verse, set ayat, me pa panse ki sa set ayat la oubien sa set verse la, li enn set verse sinp. Non. Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si enn dimoun ti pou kone ki sekre ena dan soura Al-Baqara e dan soura Al-Fatiha, li ti pou aprann sa bann soura la, e pa zis aprann, li ti pou met an pratik sa bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan soura Al-Baqara. Ki nou gagne avek explikasion dan soura Al-Fatiha? Inshallah, azordi nou pou aprann kelke verse, nou al reflesi lor la, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou hidayat pou reflesi lor la, e tou seki nou pe gagn lokazion pou aprann, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou sa tawfik la pou met li an pratik. Dan soura Al-Baqara, sink premie verse, ena boukou fazilat, ena boukou bienfe, ena boukou kiksoz a gagne, sink premie verse dan soura Al-Baqara. Premie sink verse dan soura Al-Baqara e dernie parti dan soura Al-Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn rekomann mousalman ki, o mousalman, avan to al dormi, lir koumansman soura Al-Baqara e lafin soura Al-Baqara, ena bann bienfe ki to pou gagne ladan. Mem, ena riwayat finn rekomande, li dir ki ena bann sahaba, letan zot ti pe kit dounia, vedir zot ti pe, zot intikal, zot mor, zot ti pe fer wasiya, e dir zot ti pe fer wasiya dan enn tel kalite fason, e dir letan ou pe met mwa dan mo kabar, dan mo tom, lir koumansman soura Al-Baqara e lafin soura Al-Baqara. Kifer Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn explik bann sahaba ki, o bann sahaba, ki fazilat ena dan sa soura la, ki bienfe ena dan sa soura la, ki kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete dan soura Al-Baqara. Ki ena koumsa, ki kiksoz ena koumsa, koumansman soura Al-Baqara e lafin soura Al-Baqara? Nou koumanse par koumansman, nou pou trouve deziem soura, li koumanse par enn hourouf muqatti'at, Alif Lam Mim. Ena boukou bann explikasion ki bann oulama karam finn done apropo sa harf muqatti'at la. Enn parmi dan bann explikasion ki bann oulama karam finn done, zot finn dir ki harf muqatti'at ena so signifikasion, me nou insan, nou imin, nou pa kone, zis Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, konn pli bien ki li finn rod dir par hourouf muqatti'at. Alor, ena bann oulama karam, zot dir, "Haza sirrun bayna Allahi wa rasuli," ki sa se enn sekre ant Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, se vre, bann oulama karam finn esey donn enn interpretasion, me li pena nanye definitif lor la. Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot mem zot kone ki zot finn anvi dir apropo sa bann harf muqatti'at la, Alif Lam Mim. Pli devan, dan deziem ayat, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Zalikal kitabu la rayba fih." Sa se enn liv ki pena okenn dout, pena okenn kontradiksion, pena okenn erer dan sa liv la. Parski Allah subhanahu wa ta'ala ti kone ki pou ena enn lepok pou vini, Mem Koran, li pou devan nou lizie, mem Koran, li pou dan nou lame, mem Koran, li pou dan nou leker, me selman pou ena bann personn ki pa pou krwar lor Koran al-Majid wal Furqan al-Hamid. Oubien zot pou ena ki dout dan Koran al-Majid wal Furqan al-Hamid. Me koumansman mem, Allah subhanahu wa ta'ala inn fini met mousalman an gard, e dir, "O mousalman, zalikal kitabu la rayba fih," se enn kitab ki la rayba fih, pena okenn erer, ni ena okenn kontradiksion, ni ena okenn dout ladan, li enn kitab hidayat, li enn liv ki gid mousalman, li gid bann imin ver semin de ihdina sirat al-mustaqim. Pli devan, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Zalikal kitabu la rayba fih, hudan lil muttaqin." Se enn gid, se enn hidayat pou bann muttaqi. Se enn gid, li enn kitab, li enn liv de lagidans pou bann muttaqi, oubien li enn kitab ki donn bann mousalman oubien bann dimoun hidayat ver semin de ihdina sirat al-mustaqim. Kan finn servi lemo muttaqi, se enn mo arab, e la nou bizin fer atansion, fode pa nou prese pou rann enn verdik si enn dimoun pe fer enn explikasion, nou dir non, seki li pe dir la, li pa bon. Parfwa arive, nou pena otan konesans, nou pena otan ilm kouma sa personn ki pe donn sa explikasion la, me nou prese pou donn fatwa, nou prese pou dir ki sa dimoun, seki li pe dir la, li pa parey. Oubien sa kiksoz ki sa dimoun la pe dir, li pa bon. Mem nou, nou pena otan sa lintelizans la, me selman nou pe tir defo lor nou prosin. Alor, bann oulama karam, parfwa arive ki Koran al-Majid wal Furqan al-Hamid, ki Koran li dan lalang arab, nou pa'nn finn aprann otan apropo lalang arab pou konpran sertenn bann explikasion ki bann oulama karam finn done. Kouma bann Arab zot dir, "Annasu ashjaru lima jahilu," ki insan, imin, li pe vinn lennmi pou sa kiksoz ki li pena lintelizans la. Insan, li pe vinn lennmi pou sa kiksoz ki li pena lintelizans la. Alor, lemo muttaqi, li an arab, enn mo arab. Dorizinn sa mo la, se waw, qaf, ya. Letan ou pe dir muttaqi, ou pe dir enn personn muttaqi, let waw finn disparet ladan. Sa enn fonksionnman lalang arab. Alor, dan enn fason sinp, nou dir ki muttaqi ve dir enn dimoun ki li ena lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala dan li. Dan tou so bann kiksoz, dan tou so bann zafer, li ena lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala dan li, dan enn tel kalite fason, ki avan li fer enn kiksoz, li pans 10 fwa, kiksoz ki mo pe fer, eski Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, li kontan sa kiksoz ki mo pe fer la ou pa? Enn muttaqi, oubien nou kapav dir, ki ninport ki kiksoz nou fer dan nou lavi, eski Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam apresie sa kiksoz ki nou fer la ou pa? Nou apel sa personn la enn muttaqi. Aster, et enn muttaqi pa ve dir ki sa personn la zame, zame, zame li pa komet gouna. Kapav arive, par rafal, li finn komet enn gouna. Si nou dir ki enn muttaqi pa fer mem gouna, ve dir sa konsepsion la mem li fos. Sa konpreansion la mem pa bon. Et enn muttaqi pa ve dir ki zame nou pa fer gouna. Kapav arive, nou fer gouna. Kapav arive, li finn fer enn gouna par rafal. Me et enn muttaqi pa vedir ki zame, zame li pa finn komet gouna. Kapav arive, li komet enn gouna. Ansam avek sa, letan nou pou lir Koran, nou pou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala finn servi enn lot mo ki apel taqi. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir hudan lil muttaqin. Li servi lemo muttaqin, muttaqi. Kouma nou lir enn Koran, nou pou trouv enn lot mo ki apel taqi. Taqi, nou, nou panse ki taqi avek muttaqi, mem kiksoz. Me zame li pa mem kiksoz. Alor, ansam kouma nou lir Koran, nou pou trouv enn lot mo, taqi. Parfwa nou dir, wa kana taqiyya, ki finn servi sa pou Yahya alayhi salam. Alor, sertin finn konpran ki taqi e muttaqi, se lamem soz. Me dan lalang arab, lemo taqi e lemo muttaqi, se pa parey. Li pa servi pou mem signifikasion. Sinon, ki itilite ena pou ki Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran finn dir, "Wa kana taqiyya"? Pa'nn finn dir, "Wa kana muttaqiyya." Pa'nn finn dir sa, "Wa kana taqiyya." Lemo taqi, idantite spesial ki finn done pou sertin bann dimoun ki panse gouna la pa vini mem dan zot latet. Pou sa bann kalite personn la ki nou apel taqi. Vedir taqi servi pou sertin bann dimoun ki panse gouna la mem pa vini dan latet. Pou sa bann kalite personn la ki servi lemo taqi. Mem Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li finn donn tafsir apropo Yahya alayhi salam, finn dir, "Wa kana taqiyya." Ki Yahya alayhi salam, li, panse fer gouna mem pa ti vini dan so latet. Vedir sa kiksoz ki panse pou al fer gouna la, pa ti exist mem dan so latet sa. Li pa ti pe panse mem sa bann kiksoz la. E Koran finn, pou sertin sa bann personn la, finn servi taqiyya. E isi, dan Soura Al-Baqara, finn servi muttaqi. Vedir hudan lil muttaqin, li enn lagidans pou bann muttaqi. Me Yahya alayhi salam, kouma mo pe dir ou, sa panse la pa ti vini mem dan so latet pou komet gouna. Alor, se enn parmi bann alim din, Sheikh Abdullah Al-Harari, radiyallahu ta'ala anhu, dan so explikasion, li dir ki bann sahaba, parmi bann sahaba, ti ena sertin ki ti taqi. Vedir, panse gouna la mem pa vini dan zot latet. Me mousalman, nou pena otan sa lintelizans la, nou koumans dir ki non, li pe fer erer lor kiksoz ki li pe dir. Me nou ki nou pe fer erer, kifer nou pa'nn finn konpran mem taqi ki vedir, muttaqi ki vedir. Nou pa'nn finn konpran sa mem, akoz sa Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa la taqfu ma laysa laka bihi ilm." Si ou pena lintelizans, ou pena konesans apropo enn kiksoz, plito pa koz sa, res trankil. Parey kouma bann la ti demann Luqman alayhi salam, e dir, "O Luqman alayhi salam, be kouma to'nn finn gagn sa valer, sa maqam la?" E dir, "Letan mo pa ti ena nanye pou koze, mo ti pe res trankil. Me azordi, inn vinn dan enn sitiasion, nou kapav dir ki si pena nanye pou koze, nou pou koumans koz nou prosin. Nou pou koumans koz nou kamarad. Nou pou rod enn rol, kouma nou dir. Me dan plas ki nou pe koz pou nou prosin, plito nou lir tasbih, nou sir nou kone nou pou gagn rehmat, nou pou gagn sawab. Dan plas ki nou pe fer gouna, nou bann neki pe brile." Alor, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Zalikal kitabu la rayba fih", se enn kitab ki pena okenn dout, pena okenn kontradiksion, pena okenn, e li dir, ou lipie pa pou bouze tan ki ou pa reponn sa sink kestion la. Premie kestion, li dir, ou lavi, kouma ou'nn finn amenn ou lavi dan dounia. Eski ou ti amenn li dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, oubien ou ti amenn sa lavi la dan dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala? E pa panse ki an grosso modo pou poz kestion apre finn fini. Sak minit, sak segonn dan ou lavi, ou ena pou reponn laba. Ti donn ou sa bann kiksoz la, ti donn ou sa letan la, ki ou'nn finn fer avek sa? Sa lavi ki ti donn ou la, ki ou'nn finn fer avek sa? Eski ou'nn finn depans li pou fer Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam plezir, oubien ou'nn finn depans li pou diverti dan enn tel kalite fason kot Allah subhanahu wa ta'ala deteste avek sa? Sak minit, sak segonn, ena pou reponn kestion, e sa bann kestion la, li pou tre, tre dir. Nou, letan nou ena enn telefonn, oubien nou ena enn computer, nou'nn ramas bann kiksoz ladan, kapav arive ki gagn enn viris, tou kiksoz, nou perdi tou kiksoz. Me sa de farishta ki lor ou zepol la, laba, Allah subhanahu wa ta'ala, absoliman parey, koumadir li pou zwe sa film seki ou'nn pas ou lavi la. Sa film seki ou'nn pas ou lavi la, kouma ou'nn finn depans ou lavi, kouma ou'nn finn amenn ou lavi, ki kiksoz ki ou'nn finn fer dan ou lavi, pou pas sa laba. E nou, nou telefonn, nou, nou computer kapav gagn viris, me Allah subhanahu wa ta'ala so computer zame pou kiksoz pou kapav gagn viris, e ni sa kiksoz la pou kapav perdi. Vedir tou record dan nou lavi, pran ziska premie zour ki nou'nn vinn dan sa dounia la, e ziska nou dernie lesouf, tou sa bann kiksoz la pou zwe sa film la devan ou. Finn donn ou enn lavi, finn donn ou enn lavi, kouma ou'nn finn amenn sa lavi la? Eski ou'nn finn amenn sa lavi la dan lobeisans Allah avek so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, oubien ou'nn swiv bann seytan so pa? Oubien ou'nn finn fer enn kiksoz seki seytan kontan? Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Ya ayyuhallazina amanu udkhulu fis-silmi kaffa, wa la tattabi'u khutuwati shaytan, innahu lakum aduwwun mubin." Li dir pa swiv bann seytan so bann pa. Parski seytan li ennmi deklare pou ou, li enn lennmi ouver pou ou. E limem ti dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, mo pou egar bann personn ki pe mars dan semin de ihdina siratal mustaqim." Laba, sak minit dan nou lavi, sak segonn dan nou lavi, nou ena pou rann kont avek Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem, Allah subhanahu wa ta'ala pou dir, "An shababihi ma fi," pou poz kestion apropo nou zenes. Kouma nou finn depans nou zenes? Boukou, ena sertenn boukou bann dimoun finn amenn enn kalite lavi malprop dan zot zenes. Me letan lipie, enn lipie inn vinn lor kabar, aster inn retourn ver masjid. Me li bon. Me meyer ibadat letan ou fer, letan ou zenn. Sa meyer ibadat sa. Ena vini absoliman parey kom enn mounafik, kom enn ipokrit, li kone ki aster li pena boukou bann ane pou li viv, aster li roujour ilallah, gramatin tanto tasbih dan so lame. Me Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki meyer moman dan ou lavi letan ou zenes. Ou zenes, kouma ou finn depans ou zenes? Kouma ou finn depans ou zenes? Eski sa zenes, letan ou ti zenes, eski ou ti ena sa khof ek Khuda la dan ou leker oubien pa? Eski letan ou ti zenes, eski ou finn amenn enn kalite lavi, seki Allah avek so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam apresie, oubien letan ou ti zenes, ou finn diverti dan tou bann kalite fason? La si parey, sak moman dan nou lavi, nou ena pou rann sa kont la e pa pou prese zour de Yawmul Qiyama. Pran ou letan, ou pou reponn sa sink kestion la. Ena finn dir, an jasadihi ma fi afnan, Lekor seki Allah subhanahu wa ta'ala ti donn twa, kouma to'nn finn servi sa lekor la? Letan Allah subhanahu wa ta'ala finn donn twa enn lekor, twa to'nn finn koumans konsom ladrog, to'nn finn detrir sa lekor la. Allah finn donn twa enn lekor, seki parfe, twa to'nn finn koumans bwar labwason alkolik, to'nn finn detrir sa lekor la. Allah finn donn twa enn lekor, to'nn servi sa lekor la pou to bann kiksoz personel, to bann tantasion personel. To'nn finn servi sa lekor la pou al fer gouna. To'nn finn servi sa lekor la pou fer ribat. To'nn finn servi sa lekor la pou ekout ribat. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn twa sa lekor la, avek sa lekor la, to'nn finn fer dimoun ditor. Vedir avek to lekor, kouma to'nn finn depans sa? Eski to'nn finn depans sa seki Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul apresie ou pa? Vedir, sa kestion la si Allah subhanahu wa ta'ala pou poze, Allah finn donn twa enn lekor, kouma to'nn finn depans sa lekor la? E pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala dir ki mo'nn finn donn twa dibien, kouma to'nn finn servi sa dibien la? Allah subhanahu wa ta'ala dir ki mo'nn finn donn twa dibien, kouma to'nn finn depans sa dibien la? Kouma to'nn finn gagn sa dibien la? Eski letan to'nn finn gagn sa dibien la, eski to'nn finn gagn sa par enn sours halal, oubien to'nn finn gagn sa dan enn sours haram? Letan Allah subhanahu wa ta'ala finn donn twa dibien, kouma to'nn finn depans sa dibien la? Dan bon kiksoz oubien dan move kiksoz? E la, nou fer resortir enn kiksoz, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, depans ou larzan, depans ou dibien dan din al-Islam. Lor bann personn ki pe aprann ledikasion din, depans ou dibien lor bann la. Lor bann zelev ki pe aprann ledikasion din, depans ou dibien lor bann la. Depans ou dibien lor madrasa. Depans ou dibien dan fi sabilillah. E mem ou depans ou dibien dan ou lakaz pou bann fami, li konsider kom sadaqa. Alor, ou dibien ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn ou, kouma ou finn depans sa dan fi sabilillah? Oubien kouma ou finn depans ou dibien ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn ou? E pa zis pou reponn kouma ou finn depanse, kouma sa reveni la ou finn gagne. Eski sours la li halal oubien li haram? Oubien ou finn koz manti pou gagn sa larzan la, oubien ou finn koz vre pou gagn sa larzan la? Sa bann kestion la, li pou tre, tre dir pou reponn. E Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki iman, iman li enn kiksoz ki pena nanye ki ekivalan iman. Li enn pri mondial, avek ou prop larzan ou pou al aste iman, ou pa pou gagne. Iman li enn gran fortinn. Iman li enn kiksoz fasil ou perdi, e la avek boukou tantasion, ou perdi sa kiksoz, sa fortinn iman. Seytan, samem so bi. Li pena pou vinn egar enn personn ki deza dan egarman. Li pou egar enn personn ki gramatin tanto pe lir Koran, gramatin li pe leve, li pe akonplir Salatul Fajr. Avan li al dormi, li pe akonplir Salatul Isha, li pe fer zikr, ninport li ena enn ti letan lib, li pe bat so lalang pou plezir Allah subhanahu wa ta'ala. Li pe manze dan enn kalite fason ki li pe manze, so niyet pe manze, wi, me selman pou kapav gagn enn tigit lafors pou fer Allah subhanahu wa ta'ala so ibadat. Sa bann oulama kiram finn dir nou. Alor, ena sahaba, li finn dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo anvi amenn iman, mo anvi aksepte Islam." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, "Be donn to lame." Li finn anvoy so lame, apre li retir so lame. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, Li dir sa, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam," Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li ki, "O sahaba, tomem to'nn dir to pou aksepte Islam, to'nn finn anvway to lame, aster to'nn finn retir to lame." Li dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, uridu an ashtarita." Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo anvi inpoz enn kondision. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O mo sahaba, be ki kondision to anvi inpoze?" Li dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, donn mwa garanti, letan mo pou aksepte Islam, mo pou amenn iman, tou mo gouna pou maf." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O sahaba, eski to pa'nn finn gagn nouvel? Letan to'nn finn amenn iman, tou to bann gouna ki to'nn finn fer, tou bann gouna finn maf." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O sahaba, selwi ki'nn amenn iman, tou so bann gouna li maf." Me dan sa lintansion la, nou tou ansam nou dir, "La ilaha illallah Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam." Nou lir li dan enn lintansion ki nou amenn, nou res avek nou iman, nou lir li dan enn kalte fason ki nou res pourtan dan nou iman, nou res dan fi sabilillah, dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou hidayat, li donn nou tawfik pou res avek iman e pou kit sa dunya la avek iman. Pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala dir parmi bann sink kestion la, li dir, kouma to'nn finn depans to dibien, sa nou finn aprann. Dernie, li dir ki to ti enn personn edike twa. To ti enn personn ki ena ilm twa. To'nn finn asiz dan sohbat bann gran gran oulama karam twa. To'nn finn ekout boukou kozri twa. Eski letan to'nn finn ekout kozri, zis to'nn finn tande oubien to'nn finn fer amal osi? To'nn finn pratik li osi? Oubien zis to'nn finn tande dan enn kote zorey, to'nn tir li dan lot kote zorey, to pa'nn finn fer amal? Sa kestion la pou poze zour de Yawmul Qiyama. Ou ti enn personn ki intelizan, ou ti enn personn ki finn aprann ledikasion din, zis ou'nn finn tande, oubien ou'nn finn met li an pratik osi? Lakel ou'nn finn fer? Oubien laba nou pa pou kapav koz manti, oubien laba nou pa pou kapav dir ki Allah subhanahu wa ta'ala, mo pa ti konn sa, oubien nou pa pou kapav dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, be kozri mo pa'nn finn tande mem dan dunya." Nou pa pou kapav dir. Tou bann record ena. Tou bann kiksoz ki nou'nn finn fer dan nou lavi ena. Me nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou sa tawfik la pou lir kalma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou res avek iman e pou kit sa dunya la, pou kit sa lemond la avek iman, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik pou aprann e pou met sa osi an pratik. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.